Тахана Шалинский районехь газосчётчикаш хӀиттош аладой болх беш бу по поручению главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова. Кхуза Дубойлахь 270 абонентов по нормативу вай без счётчика. Дала мукъалахь, кеста дукха хан ялале, и 270 абонентан счётчик дӀа а хӀоттийна, оформить йина, программе чу яьккхина, шайн по счётчику оплата еш дехар ду районера бахархошка, шайн йоцчу газосчётчик дӀа а хӀоттийна, шайн Чеченгаз полностью хила ма деза шайн кехат нисдина, вукху чекхдаккхар.